Guarani Mborayhu. Guaranimegua Podcast. Mbo'ehára Viviana Cáceres ndive. Maiteípa che rendúva. Che jeýma romomandu'a hag̃ua ani ohasa ko ára rehendu'ỹme guarani ryapumi. Aru ndéve tembiapo porãite ro'ýpe tataypy jerére hérava. Félix de Guarania ijapohare. Kóvape jahecháta tekopytúva rehegua. Ñande ypykue oñanduháicha ha ombohasáva ñandéve. Upévare ñandéve, Paraguái memby, hesakã avei jepi péicha ko mundo espiritual, teko pytu, vida espiritual, térã ikatu ja'e avei teko tete'ỹva. Póra ha mba'e ndahetéi, katu oikónte avei. Ehendúke, ha hi'ãnte chéve reguerohory. Ro'ýpe tataypy jerére. Heta oime ñande ypykuéra rembirejare temimombe'u. Chemandu'a yma che mitãme. Mitã'ikuéra roiméva guive roguapy va'erã tataypy jerére ro'ýpe, ha ore ramói oñemoĩ omombe'u oréve umi mba'e jehukue jaroviase'ỹvéva, ha amo ipahápe heta mba'e rehe ñanembo'éva. Upe rehe ae ore ndorokyhyjéiva póragui. Ha'e ndaha'éi tekove iñañáva. Oiko katu ko yvy ape ári ñanepytyvõ hag̃ua, oñangareko hag̃ua ñande rehe. Ha mba'épa peẽ peje? Mba'épa pe póra, mba'eichaguápa, moõguipa ou? Heta mba'e oje'e. Oime he'íva ivaietereiha, hetymajoki ndaje, iñakã tuicha ha ipekõi, ipysã jepe'a ha ipyapẽmbuku, heteraguepa ha hesa hendy. Jakyhyje hag̃uáicha añete. Ha katu opa umíva japu. Póra niko ndahetéi, ñañandúnte. Na'iñañái, oiko ñande rapykuéri, ñanerenohẽ tapépe ñakañýramo pyhare térã araitépe jajehape'avy'avypáramo. Póra oime opárupi. Upévare oje'éva ka'aguy póra, y póra, asajepyte póra, kokuere póra. Ha mba'ére upéva? Omboúgui chupekuéra Ñamandu ojapo ypýramo guare ko yvy. Ñanepytyvõ ha oñangareko hag̃ua ñanderehe, ja'éma haguéicha. Ñande voi póra, upévare oje'e ñanderehe yvypóra. Ha katu ñande jajekuaa ha ñañe'ẽ, jaiko hag̃ua ojopóre tekoayhúpe ha ñopytyvõme. Póra avei ñanemomarandu ha ñane'atõi jajehekoavýramo, ñasẽ jey hag̃ua tape porãme. Upéicha avei ambuekue póra héra ambuéva, Néima jasy jatere, kurupi, karai pyhare. Maymáva ndahetéi, ndojekuaái, noñe'ẽi ha oimérõ sapy'ánte pérupi jahecha kuatiápe ta'anga ha'ekueraha, umíva ñanohẽnte ñane akãgui, ñaimo'ãháicha rei. Ha oiméne upéicha nañaimo'ãigui, ndajaroviáigui oiméne hag̃ua tekove ojekuaa'ỹva, ndahetéiva, oñeñandukánteva. Heta ku oime peẽ mitã mba'e oĩva ha jahecha'ỹva. Péina pe yvytu. Mávapa ohecha yvytu? Ha néi mitã. Pyharetéma. Péina amo Lui'i hopevýma hína. Jaha katu jake ñandave. Ko'ẽrõ ñañembyatyjeýne ko'ápe. Héẽ, napendekueráiramo.